Felis, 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 felis atardi. Felis, felis, felis atardi, felis anochi na Hulanda. Un djaweps atardi sumamente bendishoná pa kada un ku ta sigui nos programa. Awe un programa spesial pa nos siguidónan di deporte. Awe nos ta ban den gesprek, den kombersashon, sorry pa hulandes rumannan. Nos ta bai den kombersashon ekstenso ku mi amigu di infansia Gertin Jansen, ku ta e hòmber ku ta bai lead e programa di deporte aki, huntu ku nos invitado awe ku ta Jetrick Magdalena. Nos lo bai den ekstenso pa nos ban papia un poko over di deporte na Kòrsou, deporte den Karibe, Hulanda. Es decir, pone bo koffie, ta kuantu or tin na Kòrsou ei? Dos or, ai si, dal bo baki koffie hon. Pone bo koffie, bo buskuchi, del bo programa, pa asina nos por ban ranka sali. Gertie Jansen, felis atardi hermano. Sí, un felis anochi pa bo kabayanan Harry, naturalmente tambe tur esnan ku ta bai sigui nos programa. Manera bo bisa awe nos tin Jedrick Magdalena. Jedrick ta Bon, mas konosí komo presidente di Febeko, pero e ta un mas den e parti di marketing i mas tantu nos lo kier papia ku riba e parti ei, marketing den deporte, pasobra esei sigur ta importante pa bo kuminsá ku trese fanátiko i tambe buska naturalmente sponsor. Pero, pero promé ku bo sigui, e miner ta polítiko tambe. Te riba pa partido. Eh, mi sa ese tema que mo trece, no es por misa que es político. Yo digo feliz tarde na bo. Sí, ah, mi subi. Hermano, feliz tarde pa bo. Bon tarde, bon tarde. Kon ta bai, Harry? Kon ta, Kon ta, Jay? Kon ta bon? Ai, sí, no sé. Ok, ok. Jadrick, nos por bisa ku bo ta un polítiko? Laga nos kuminsá ei. Um, bon, e ta dependé kiko ta bo definishon di polítiko, pero bo por bisa sí. Mi tin, mi tin um, ambishonnan semper pa yuda mi pais den foral den rango di deporte i, i edukashon ke eseinan. Dus, uh, si por den Hopi área bon. polítika, semper lo ta wèlkòm sí. Ok. Di kon mi ta kontra bo so? Kuminsá, nan ta bisa bo pa bo ta den politika, bo tin ku pasa den deporte i praktikamente kiko ku bo papia den deporte ta yega un kaminda ku bo ta bai kai den kosnan politiko. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Jadrick, E, mhm. bo a drenta deporte di beisbòl komo bo promé deporte ku bo ta komo dirigente? Ofisialmente sí, mi a yega òf mi tabata forma parti di di rugby, mi a praktiká esei algun aña na e nivel mas altu akinan i tambe na Hulanda, anto mi a yuda den e parti administrativo, pero ofisialmente nunka mi no tabata den direktiva, despues di esei mi a forma parti di direktiva di Marchena Braves, anto awor aki komo e dirigente máksimo di nos beisbòl. Jadrick, bo sa kiko mi ta riparando último añanan? Gelukkig nos a nos a kuminsá pone muchu mas atenshon riba e parti administrativo. Ku loke ku den pasado nos no tabata hasié. Bo ta kere nos tin un inhaalslag ku e parti administrativo ei ku ta yuda hinsa e nivel di konosementu finansiero, ekonómiko, número op di kada deporte? Sí, einanan mi ta kere sigur nos tin un tiki, manera ta bisa na ingles, ground to make up, den e sentido ku hopi bia e e por ta mi ta robes, pero di añosnan loke mi a bin ta ripará ta ku pa nos, nos ta mira deporte hopi kinan na Kòrsou kon un manera un un hòbi. Sea, Ta kon recreativo. algu di hasi, sí, algu di kon hasi, esun ku tin tempu i ke gasta su tempu na na organis'é un tiki dal bai, pero no ta nada importante, no ta nada ku mester ta masha strukturá, profeshonalisá, anto einanan mi ta kere a bin tambe e e akumulashon di tantu añonan asina di no Buta e énfasis i prioridat na e parti atministrativo pa buta ku bai nou ora ki den 2022 ku nos ta aki, ku nos ta basta un tiki atras. Ta misa di hende Nancy den pasado ku tabata purba di nan parti, pero komo awor ki mi papia komo un konhunto akinan na Kòrsou, deporte riba su mes ta basta un tiki atrasá den parti atministrativo si. Sigur, sigur. Awor, Jadrick, bo a a tuma un deporte over ku práktikamente sin eksperensia komo dirigente atministrativo. Kon a bai ku e parti? Baña bo ku algun kontratempu? Ta tin hopi kos ku bo mester a pone bei? Wow. Mi ta kere mi kaso tabata unu basta úniko den e sentido ku m'a tuma over Febeco, nos Curaçao Baseball Federation, manera nos ta konosí na nivel internashonal. Anto dor di e situashon ku tabatin n'e momentonan ei, e overdracht tabata minimal. Dus loke nos a risibí di direktivanan anterior tabata kasi nada. Nos databasenan tambe ta blo bashí. Banda dje esei a bin covid despues di segun mi un òf ta dos siman ku Mauro instalá komo presidente. Dus e tabata unu basta úniko. Loke ami a implementá for di day one ta mi eksperensia komo komo businessman. Manera ku a menshoná awor e parti di di marketing, pero tambe e parti di prosesonan ku bo ta implementá den un kompania ta loke ami a bin kuné. Mi kue bèk mi background di sports management, tambe mi eksperensia di deporte profeshonal, maske no tabata den beisbòl, pero ta den otro deportenan. Pero ku ta e struktura, e prosedura ta keda mesun kos eigenlijk. Sigur. Ta e deporte ta kambia. Dus ta e bala ku bo ta hunga kuné riba vèlt, e reglanan ku bo ta apliká den e deporte ta kambia, pero e parti di back office, e parti administrativo ta mesun kos tur kaminda. Anto mi ta kere esei tabata tin su benefisionan, pero tambe e manera Laga mi a mi un tiki abrupt ku diripiente ami ku ku mi pensamentunan yòn i riba un trein ku mi a drenta den dje. Inovativo, inovativo, laga nos bisa asina. Sí, el a el a el a trapa tòg un paritenchi, anto awoki despues di dos aña wakiendo bèk mi ta bisa bo sa por ta ta tin kosnan ku mi mester a pak an di un otro manera, pero gaandeweg bo ta bo ta bo ta ripará eseinan, anto tiki tiki bo ta purba adaptá pa tòg haña tur hende mei i mira i komprondé importansia di e parti administrativo di kualke deporte. Jendrik, bo sa, bo a menshoná algu, nos bisa ku nos un palabra nèchi ta bisa, bo a dal e matin riba e klabu dikon, paso nos mindset tabata años pichi ku klashi por lanta bira bisa sin ke konosementu di marketing ku tur respet pa tur hende ku hasi un bon trabou pasobra nan ta yuda di kurason pero hopi bia un fushon di un deporte manera beisbòl si bo ke inse riba un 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 nivel mas altu bo mester tin hendenan tambe ku e kapasidat pa maneha pa dirigi prosesonan i no solamente un hende pa para na kabes i pensa ok mi ta na kabes e kos ta kana. E kos ta un mindset kompletamente robes den nos pais, den nos deporte ultimo añanan, tòg? Sí, sigur sigur. Mi sa di varios hende ku den FB ku mes tabata tei komo parti den e parti administrativo, otro federashonnan tambe, otro organisashonnan internashonal ku tin eksperensha ku mi tabatin kombersashon kuné. Anto Bo ta mira ku tin hende ku, manera mi a menshoná awor i kaba, tin hende ku a purba, pero semper nos knelpunt kaminda ta bin pega kos ta ku for di ariba, anto awor ku mi ta pende di for di nos nivel di gobièrnu bin abou, deporte nunka no a haña e e plataforma, e atenshon nesesario pa e wòrdu mirá komo algu profeshonal i strukturá. Awor aki mi por bisa ku ya kaba nos tabata tin algun reunion ku FDDK, ku e sektor di gobièrnu di deporte i kultura, kaminda nos ta bai strukturá henter e kos i hasi e manera mester ta. Dus mi ta kontentu di mira esei, pero ora mi wak bèk kon e tabata ta, anto ta algu ku tin añosnan kaba ta bai asina, tòg ta algu ku Bo ta bisa, Eigenlijk fin masha ten nos mester tabata akinan kaba. Pero bo ta kere esei por ta mará Jadrick na hecho ku nos tur sa ku na Kòrsou deporte tantu hunga komo administrativo ta boluntario. Ke men hopi bia hende bisa awe tene ami ta bai ku mi tempu di koi mi tin un ganashi ke koi. Ta p'esei manera hende bisa wòrdu antes bo tabata haña Piet ku ya ta lanta bisa bo mi ta bai un direktiva i ta drenta. Sí. No, sí, sí. Sí, sigur, sigur. Pero mi ta kere tambe e ta e ta un tiki parti di mi ke bisa modernisashon pero mas antes parti di konsientisashon di kiko ta tur e benefisionan ku komo pais bo por saka for di deporte. Mi djis ku e voorbeeld di di beisbòl so, mi tin dos tres report ku mi a traha. di análisisnan ku beisbòl so por ta un fuente di entrada masha grandi mes pa nos pais. Anto mi no ta papiando di sèn p'e hungadónan so, pero mi ta papiando di kupo di trabou i oportunidatnan èkstra ke ta trese. Dus maginá bo un liga profeshonal akinan na Kòrsou ku ta duna trabou na hendenan ku tin ku prepará vèlt, tin ku bende kos, tin ku traha den ofisina, e parti administrativo, sin konta tur e turistanan ku bo ta trèk ku ta generá mas trabou den e sektor di turismo, den otro áreanan. Dus ta algu ku si eigenlijk bo analis'é, anto disidí ku bo sa nos ta bai den e hanchi aki, Anto bo dediká un pa dos aña, sete òp manera mester ta, un tiki invershon di parti di gobièrnu òf kualse instansia privá ku ta willing na hasié. Anto despues ora e wil kuminsá drai, e mes ta sostené su mes i e ta proveé mas entrada pa bo pais i tambe pa tur hendenan ku ta kome i bebe for di dje. Dus, e ta algu boluntario awor aki, pero si komo pais nos skohe pa ban Sa ke benefisionan for di dje bo por. Anto esei ta sin konta tur e otro deportenan ku por bin aserka. Bo mira ke ta pesimista, pero bo ta kere di bèrdat, bo ta kere di bèrdat nos por tin un liga di beisbòl profeshonal na Kòrsou? Sí, sí, hopi fásil tambe. Kere mi, hopi fásil nos por tin un liga profeshonal na Kòrsou ku ta Saka sèn no solamente atrobe pa beisbòl pero saka sèn pa hopi mas tantu kos. Anto awor ke mi ta piando ku bo despues di dos aña sinta aki ku mi ta tin kombersashon ku MLB, MILB, hendenan di Series del Caribe, dus ta nan tambe ta mir'é anto nan ta nan ta ansioso pa por dal e stapnan i drenta anto Atrobe e ta exigí si e parti di tin e structura in place, tin bo gobernantenan cu ta willing na yuda pa cu e partinan ey. Dus ta algo cu nos por haci kinanan, anto keremi keremi cu nos por logr'é tambe basta facil. Anto esey ta sin papia over di e input cu MLB bijvoorbeeld ta busca pa tin akinan pa por tin academianan manera tabata manera tin na Santo Domingo, manera tabata tin den pasado na Venezuela, ta cosnan cu bo por crea akinan, por ta na Corsou hunto cu Aruba pa bo tin algun campamento di e teamnan di MLB kinan, ta cosnan cu riba papel nan a wordo uitgewerkt caba, cosnan cu por move y cristalisa basta facil. Ta algun stap mas falta y e input y willingness di algun key stakeholders, anto e lo sosode. Ata e palabra, e key stakeholders, bo a bende un nomber hoy, mi corazon a haci dal un steek. Bo a bisa cu gobierno. Bo sa, bo sa Zedek, mi ta, mi ta goza bo positivismo y ami un cos mi ke conseha bo, ya basa mi sa bo mesun cos tambe, keda sigui riba mesun track, pasobra cu bo conocemento i bo positivismo, wak ta yega un momento ku e kosnan ta bin kuadra, tur kos ta bin kai pareu, ku nos lo logra en bèrdat. Pero mirando nos manera di pensa, di mira, di wak deporte djariba bini abou, di nos gobernantenan bijvoorbeeld, i mi ta komprondé tin otro prioridat gesteld pasobra un tin sèn, ke men tin sèn pa deporte. Loke si ami ta kere ku nos mester bira muchu mas kreativo, Jedrick. Pasobra ami no ta kere mas, ku tur respet, mi no ta kere mas di mira pa loke ta trata plaka, invershon den direkshon di gobièrnu. Mi ta kere e momento pa nos por span nos alanan pa buska e invershon otro kaminda. Bo ta kere kos ei? Sí, sigur sigur. Wak, mi ta kere firmemente ku bo mester tin un struktura komo pais na nivel di estado, dus komo gobièrnu, ku ta proveé struktura, pero no ta asina si ku mi ta kere ku bo mester sinta anto gobièrnu tin ku bo ta traha un budget pa aña di mei miyon anto gobièrnu ta hasi blaps na bo mei miyon. No ta asina e ta bai. Tin sierto kosnan si ku mi ta kere ku ta gobièrnu tin ku proveé pa bo, paso no por otro, pero tin kosnan ku tambe bo tin ku bo tin ku span bo ala, bo tin ku wak den e sektor privá, lokal i internashonal pa bo por move. Un ehèmpel klave di esei ta e deal ku nos komo federashon a sera ku Masita, un kompania di di uniform of un compania eigenlijk di Material. di di sí di material i i i kleding di Europa kaminda ku na Kòrsou no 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 ta tin e posibilidat ei òf nos tabata tin algun opshon riba mesa nos a papia ku kompanianan na Merka tambe pero e mihó deal ku nos a haña tabata einanan nos a sera e deal ei. Pero e partinan ei tambe ta eksigí sierto know-how di e parti business wise i kon eseinan ta traha i kiko ta e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné i no ta gewoon ku ah no mi ta manda karta anto e hendenan ei mester na mi sèn paso mi ke. Dus tin varios aspekto den e parti di business ku nos ta lubida anto ora bo wak kualke liga profeshonal ta un un business e ta. Niun hende no ta hasié pa pèrdè sèn, niun hende no ta hasié si nan no tin benefisio. Dus bo tin ku deal ku bo federashon òf bo liga òf kualke kualke organisashon ku bo ta tambe komo un business pa bo por saka e probechonan ei afó. Ey, um, Jandre, o sea, nos ta papia di marketing, mi ta kere lo, lo mas esencial ta na momento ku ora bo ta di marketing of di baseball, ta di bende bo produkto. Kita bo produkto, bo produkto ta bo peloteronan. Um, Algu ku a, bo sa, na mi kurason a kuma namorá mashá di dje. Mi a mira un programa kaminda Juliana de Caster nan a entrevist'é, kaminda e tin manera un, bo sa komo ta mi kos, un skol di pelotero, Akademia. ata e palabra, un akademia kaminda e ta train sierto muchanan pa tene nan riba sierto nivel, aparte si e ta hasi mas kos tambe, pero mi pensamentu ta bai riba e feit ku na Kòrsou nos tin hopi talento, pero nos talentonan ta bai pèrdí pasobra nos nos no tin e dedikashon, nos no tin e vèlt, nos tin e material, nos tin e lus. Ke men bo produkto ta e bases pa bo logra logra den den bo marketing. Unda nos ta pará ki koe? Sí, korekto. Ora bo ta papia di di business, bo tin ku wak sea bo tin un produkto òf un servisio ku bo ta bende. Den e kaso aki bo koe spesífikamente beisbòl, bo tin dos diferente kos ku bo ta bende. Uno, bo ta bende e show, kual ta e wega ku e fanátiko ta bin wak. Dos, bo ta bende e e produkto, kual ta e pelotero mes. Dus sea bo ta bende ku bo timnan den bo liga lokal òf ku skolnan òf ku ku timnan profeshonal di MLB, esei ta e produkto ku bo ta bende. Dus nos komo federashon kiko ta nos focus? Pa tin mas mihó produkto posibel pa bo por bende ku timnan lokal i internashonal i tambe pa bo tin un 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 plataforma, un un entertainment, un produkto ku fanátikonan ta willing na bin wak, kual ta bo liga lokal, bo bo dòbel A den e kaso aki. Dus bo tin imaginá bo ku e e e fábrika ku bo tin ku ta kuminsá for di abou na Wimpiri, Tibòl, ku ta mostly wòrdu di draai dor di Little League i Pony League eseinan awor aki, te ku ora e hungadó tin dieseis aña, ta nan ta bo fábrika. Dus nos komo Febeko tin ku sòru pa e fábrika ei ta den e mihó posishon posibel pa sigui produsí produkto pa nos. Banda di esei, nos mes tin un fábrika chikitu ku ta ku ta hubenil klase A ku dòbel A ku tambe ta sigui ku ku e formashon di e produkto i ku ta saka e loke nos ta bende na e fanátikonan ku ta e weganan ku nan ta bin wak, mayoria bia di dòbel A ku ta e nivel di mas altu ku bo tin. Dus einan tambe nos komo Febeko su trabou ta sòru pa e loke bo ta saka ei ta mas atraktivo posibel pa mas tantu hende posibel ta interesá na kumpr'é i i i wak e, laga nos bot'é asina. Dus esei ta e e e ba e ban bisa e bril di business ku bo tin ku bisti pa bo por wak e e produkto den su totalidat i purba saka mas benefisio for di dje posibel. Che, pa bo bende un produkto, bo mester tin un alokashon ku bo por bende bo produkto. Mi sa ke bai ke Stadion ku vèldnan na Kòrsou. Wow, bo sa esei ta un un doló di kabes ku nos tin basta grandi. Mi ta kòrda Maggie papia ku bo mes un par di bia derover. Nos tin na Kòrsou vários vèlt. Nos tin vários, òf laga mi a mester aki. Na Kòrsou nos tin vários área, vários tereno ku ta wòrdu usá komo vèlt. Pero esei ta e e parti di nos produkto ku tin mas defisiensia na dje. Úniko stadion ku nos tin ku ta un tiki up to par òf basta up to par ta Theodore Wall Park. Asina mes ora bo bai wak eksigensianan internashonal tin dos tres kos chikitu ku nan no ta kumpli kuné, korekto. Ora bo bai wak na e otro stadionnan, mi ta kue stadion di Ref komo ehèmpel, ta kami. Na bo oportunidad sa stadion Ref awor aki ta di Febeko, no? Sí, nos tin nos tin e beheer di stadion di Ref for di binti binti. Um, pero e no, nos ta beheer e, pero no ta nos ta doño. Den e sentido ku mi por lanta mañan bisa, sa, mi ke bendé òf um, mi ke bash'é abou òf nada di eseinan. Mi ta gewoon beheer e. Ta men kos ku bo tin un Tanto kas, anto mantenshon, mantenshon, sorry, Shedrick, ken ta paga tambe ta mantenshon? nos mes. Okay. Dus nos ta be, dus e ta, e ta basically ku mi ta be ta huur un kas, pero ora un kranchi kibra ta mi mes tin ku drecha e kranchi si. Okay. Ora un, ora un bentana kibra ta mi mes tin ku drech'é, anto mi Sí. no por ku e kas bend'é òf huur e ku un otro hende gewoon pa loko asina. Dus e situashon ku nos ta den pa algun aña kaba ta ku nos tin invershonistanan ku ta willing na na kumpra e vèlt, huur e vèlt, manera bo ke yam'é, i i invertí den dje pa nos por saka benefisio for di dje. Mesun kos ku bo ta mira a sosodé ku Andrew Jones por vários aña, awoki por fin el haña e stadion den Muizenberg na Suffisante, ku manera mi a komprondé via di un kontaktperson di dje ku awor sí nan haña e bouwvergunning i nan ta bai kuminsá traha riba dje. Dus ta obstáculonan ku bo tin ku deal kuné konstantemente ku maske awor aki nos bijvoorbeeld tin hendenan kla para willing pa invertí den dje, bo tin ku tene kuenta ku eigenlijk ta gobièrnu i CPA tin e e último palabra kiko ta sosodé ku e área, anto nos no por hasi nada, nos tin ku letterlijk sinta man ku pia krusá warda te ora nan tuma un desishon, anto spera ku e desishon ta na nos kumbinensia pa nos por hasi algu kuné. Dus e parti di stadion, tereno di wega ta unu sumamente delicado cu mi ta spera nos por haci algo na dje. Pasobra mi kere mi, si Corsou tin tres, cuater veld na nivel, nos ta cla. Enton mi ta papiando kinan tambe di torneonan internacional, mi ta cora aña pasa nos a worde acerca dos bia pa nos a host, manera nos tabatin Caribbean Cup, pa nos a host clasificacion pa mundial di U 23 i tambe U 15. Dus aki nan mi no ta papiando di torneonan leuk, di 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 Pony League, di di RBI, di Little League, no, mi ta papiando di torneonan nivel internashonal. Klasifikashon pa mundial na nivel di U 15 ku U 23 kera bin Kòrsou bin hasié. Pero debí ku ta masha hopi pais mes ta bini i nan tin nan reglanan spesífiko ku e torneo mester tuma lugá denter di shete pa ocho dia, Anto na Kòrsou ku un tereno so ku ta klasifiká bo no por hasié. Dus nan ta eksigí ku bo mester tin tres, at least dos pa tres tereno pa bo ponga weganan simultáneo ku tur eseinan. Anto atrobe torneonan asina ta torneonan ta generá hopi sèn pa pais. Sin papia pa federashon, mi ta papia oki di pais. Tur e pais, bo tin imaginá bo ku bo ta haña un diesocho pais ta bin Kòrsou pa hunga e torneo òf diashete, pasobra Kòrsou ta aki kaba, bo ta haña diashete pais ta bin ku un delegashon di trinta pa 35 hende, tur hendenan aki ta bai paga hotèl pa keda, nan ta hasi uso di transporte, nan ta bai restorant, nan ta kome, nan ta shòp un tiki, anto tur e kos ei den un siman di tempu. Dus den un ratu di tempu bo ta haña hopi sèn djafó ta drenta Kòrsou. Pero nos no por a host e pasobra nos no ta kumpli ku e eksigensianan di tin dos pa tres stadion. n'e nivel korekto. Dus ta kosnan ku manera mi a menshoná awor over di tin un liga profeshonal, ta kosnan tambe ku ta kanda en lijn p'esei ku fásilmente nos lo por hasié si nos tin e e sosten manera mester ta. Awor Shendrick, mi no ke ta skeptis, pero mi di laga mi puntra bo, bo ta wende ku bon konosementu, bo por duna mi idea. Si nos tin ku hasi e un famoso nulbeurt awor aki òf un quick scan, di nos deporte, mi ke bai ni en general, laga nos manté na beisbòl. Unda nos ta pará? Kiko lo ta e highlights-nan ku lo ku lo sobresalí den e quick scanning? Anto mi no ke ku e parti finansiero pasobra esei nos tur sa. Pero segun bo kiko mas lo lo resaltá? Mi ta kere bo hasi un quick scan di nos deporte beisbòl spesífiko na e momentunan aki. Loke ta bai resultá i loke ta bai resaltá eigenlijk ta e e e e abilidat ku nos tin, e talento ku nos tin ku no ta wòrdu usá na un manera efisiente. Nos tin asina tantu talento, ora mi papia ku muchanan, mi ta kòrda tempu mi tabata coach na Junior League di Santa Maria, mi tin sigur ku mas ku mitar di mi team lo por haña un scholarship fásil pa bai studia afó. Dus, bo ta maginá bo ku tur e muchanan aki di diferente nivel di edukashon, pasobra hopi bia nos ta pensa tambe, no, scholarship ta VWO mi yu mester bai p'e pone scholarship, kual no ta bèrdat. Merka su sistema di edukashon ta partí den shete diferente kategoria. Sí, shete diferente kategoria, dus. Tin un un nivel pa tur mucha ku ta interesá na dumei i hasi deporte i haña scholarship. Dus tur muchanan si bo ta bai havo, vwo, vsbo, PPBL, mi no sa tur e nombernan ku tin, pero tur pa tur tin un un oportunidat. Anto si nos hasi uso di esaki, bo ta mira ku e mucha ki ta bai afó, bai studia, anto e ta bin bèk. Loke ta sosodé awor aki ta ku nunka nos no ta yuda e muchanan ku nada, pero ora nan yega MLB nos ke bèl nan bisa nan, no no no, bo ta yu Kòrsou, bo ta gana shen miyon pa añ, bo mester bin duna dies miyon bèk. Kaminda nunka nos no yuda nan ku nada. Pero atrobe, si fo'i chikí bo yuda nan, forma nan, tin un struktura pa e deporte ku nan stima, anto nan tambe ta Outomátikamente mira bin ku bèk bin duna. Korekto! Ah no, mi pais a yuda mi bèrdat, bla bla bla, mi ta mi ta bin bèk. Bon Dus esei medida. mi ta kere ta loke ta sali for di nos quick scan sigur ku nos ta desperdisiá nos talento i no ta hasi uso di nan. Ok, Pero bo ta bisa Frederik ku ta e struktura ta pone ku hopi mucha tòg no ta yega na haña un scholarship. Sí, dus awor aki bijvoorbeeld nos tin un un partnership ku un kompania ku yama YouStudy. Nan ta un kompania basta grandi ku ta yuda muchanan pa haña scholarship. Anto ora bo wak e database Wat ta hopi skol tin na Merka. Tur skol na Merka ta ofresé bo scholarship di un forma òf otro. Dus, si nos tin un struktura in place kaminda e muchanan ta pasa dor di un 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 proseso for di ora nan kuminsá ku bo deporte, ku tur kos ta registrá den un database, bo por fásilmente ora un mucha tin diesdos, dieskuater aña, Bo por bira bisa, ey, a ta tal mucha aki, esaki ta su trayectoria, na ocho aña el a hunga tal caminda, el a bati tanto, el a haci kico, el a haci tal, dies aña el a haci tal cos, tal cos, el a do mee den torneo di Little League, den RBI, den Pony League, el a haci tal, tur esakinan, esaki ta su CV, a ta su CV aki. Anto, bo ta bo ta wele na tuma e mucha, e scol ta bisa bo si. Awoki loke ta sucede, E e mucha ta manda video pa su pa e skol ke ke bai na Modi Papia. E skol ta bis'é, Oh, great, mi ta mira bo videonan, bo tin talento, bo tin un un CV òf un un track record manera ta bisa na ingles di tur loke bo a hasi. Ah, no, mi no tin, mi a yega i hunga na tal kaminda si, pero mi no tin e sifranan. Febeko òf e e liga ku mi ta afiliá na dje no no ta hou bei e konai, mi por bai bèk bai wak Ki m'a bati tres kuater aña pasá. Anto einan kaba e skol ta manera kuminsá duda. Dus si bo tin tur e konashi strukturá, kere mi ku ora e e tempu ei yega, fásilmente e mucha ta wòrdu mirá i aseptá na e skolnan aki. Anto esei ta sin menshoná ku nos nivel di edukashon kinan na Kòrsou ta hopi mas haltu ku nos ta kere. Dus e mucha ki ta sali for di akinan bai einanan, anto na nivel akadémiko e lo no e lo no tin masha problema pa adaptá. Sea bo a menciona algo, bo ta, bo ta sorprende mi, bo sa, bo a menciona algo sumamente interesante. E database ku um, um, e mucha ku fe Little League bin ariba ei, kiko ta su sifranan. Kos ta parte di digitalisashon den den pais tambe. Pero nos por yega einan, nos ta einan kaba, omo. Sufri Sí. parte di Little League ku biaha pasá. Bon, um, no, no, ese ta algo extraño riba dje, uh, pa algun Wow. aña caba ese mi tin cu bisa USAC, um, e, fe, e federacion di umpire nan hace un bon trabou, nan ta usando Game Changer, cual e ta automaticamente safe tur e cosnan cu nan ta hinca den dje. Uh, como Wow. FEBECO nos ta trahando riba un website cu ta hacié mas facil pa uh, nos tambe por hou bij nos liganan y e cifranan di tur hungadó. Loke ta e siguiente stap ta pa ora nos ta kla ku e parti di di struktura pa tur e liganan ku tin, dus den e kaso di Little League, RBI, Pony League, Cal Ripken, Babe Ruth, nan tur ei ta bin kai ofisialmente bou di Febeko manera ta e struktura ofisial, anto ku nos ta haña seka nan tambe e e informashonnan aki. Nos tambe por yuda nan i bisa nan, ey bo sa kiko? Tur torneo ku bo ta usa hasi uso di tal sistema, ya nos por hou bay tur e sifranan. Dus ta kosnan ku nos ta trahando riba dje awor aki. Mi ta kere e ta bay bek na e sifranan ku di tempu ami tabata chikí òf tempu bosonan tabata No, chikitu, no, mi pero tampoco. at No, least no, for sí, mi di ta kere for di un poco awoki. mas, no nada mas. Korekto, pero at least for di awoki bai dilanti en todo caso Sí. nos lo tin un database up to date Mester pa kuminsá tur hende promé. por benefisiá for di dje, korekto. Awor, Jendrik, um, no rabi ku mi ta puntra, ya basa mi ta tene tambe ku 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 Gerku. Wak ami ta kere ku e muchanan pa nan por bira mihó, bo mester tin hendenan bon pará na kabes pa yuda e muchanan desaroyá, drill e muchanan. Einan tambe ora bo hasi un quick scan bo ta ripará ku nos tin hopi kaminda, Goethe ta tin un bon voorbeeld bia pasá, hopi kaminda bo ta mira e e yudansa aki banda ta 100%, tin tres kuater hende tremendo pa yuda, Anto dos dos kaya verder bo ta haya dos hende grandi ta yuda tira bala pa e muchanan. Uno ta hasi hinka e kos ei bek den balansa. Bo sa, tur esaki, tur esaki ta bai pa parti di di e struktura ku bo tin ku krea. Mi ta kon voorbeeld awor aki ku kiko nos ta bezig kuné. Mi ta duna boso un informashon trai kortina, lo mi ta asina, loke nos ta bezig kuné pa nos umpirenan. Nos ta bezig pa duna training na nivel rekonosé. Nos ta bezig ku KNBSB, nan tin henter un sistema di umpire ku kuater òf sinku diferente nivou ku ta rekonosé dor di Federashon Mundial tambe, kaminda ku nos lo bin implementá algu similar akinan na Kòrsou. Dus e ora ei tur persona ku ke ta umpire tin ku pasa dor di e trayektoria pa bo haña bo diploma nivou unu, nivou dos, nivou tres, nivou kuater, nivou sinku. Anto e ta keda na abo komo persona kuantu input bo ta hinka den pa kita e e e e sertifikashon ku bo ta haña, pero tambe a base di e sertifikashon ku bo tin e ta bisa bèk tambe kiko tur abo por deliver. Anto bo ta yega un kaminda ku por ta ku un par di aña bo ta bisa ey si bo ta coach si bo ke ta coach òf manager di di U dieseis òf senior league bo mester tin coaching diploma nivo dri. Bo mester tin coaching diploma nivo vier si bo ke ta coach di selekshon. Bo mester tin coaching diploma nivo vijf si bo ke ta coach of manager den dobbel A. Anto, butando e tipo di eksigensianan aki i hasiendo e posibel pa hendenan por actually volg e trainingnan ku nan ta interesá na dje, bo ta trese bek e balansa. Pero Jader, bo ta kere nos pueblo, nos mundo di beisbòl sigur ta kla pa e stap ei? Pasobra hopi biaha bo ta sa, ai la, ai, bin yuda nos, bin yuda nos train. Nos tin un kultura ku nos a kustumá gewoon ku ta hende ku tin e tempu pa yuda ta besi e. Sí, anto e ora ei Nos atrobe. hasi bai pone hende bai les, ke ti bira? Wak, e ta e tin hopi te maken ku konsientisashon di nos pueblo, esei ta unu, pero dos, ami, anto esei ta komo mi pensamentu, por ta mi ta yòn i naïf, pero No, bo bo dor keda riba. warda riba riba ora hendenan ta komprondé etsetera. Bo tin ku kon hasié, anto hende lo mira e benefisio despues di tempu. Bo tin ku pusha nan. Bo, sí, korekto. Anto atrobe no ta bai ku bo ta bin ku e e sistema di ban bisa e coaching diploma, anto si abo no tin diploma bo no por hasi nada. No, bo por krea un sistema tambe ku an Jedrek no tin niun diploma, pero e ke bin yuda train e muchanan, dal bai, ta bo organisashon, ta bo mester akomodá si. Pero, pa bo ta un dje coachnan registrá durante di un torneo òf un kampionato ku tin, esei ta eksigí un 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 diploma di bo. Dus atrobe, bo por bin coach na vèlt, yuda e trainingnan, pero pa bo ta riba e lista di coaching staff durante di kualke torneo ku tin, ku ta torneo rekonosé e ora ei na Kòrsou, bo mester tin un sierto akreditashon. Awor ta intenshon pa e un hende asina ser pagá tambe? Bon, e ora ei, anto einan, einan nos bai na e parti di, di profesionalisá bo liga Correcto. i henter bo federashon. Ku ei mal bo ta n'e nivel ei, bo tin e entrada ku bo por hasié. No ta intenshon, òf mi no ta kere, ku nos lo bai yega nunka ku e ta bira bo full time job, ku bo ta No, wòrdu no. pagá 2.000, No, 3.000 no florin pa posibel. bo coach, pa bo coach muchanan di T-ball. Pero si e ta yega na un kaminda ku komo federashon nos tin e e e laga mi yama e e e poder finansiero ku nos por duna di nos parti. Dus bo tin un makiná bo Era den un right mundu costa, ideal. era right costa, Sí, sigur. dus Por dus ehempel, kom e dus coach di e coach di selekshon si lo por kobra un voorbeeld. Sí, no, wak, atrobe, den un mundu ideal kaminda ku nos selekshon unu a kuminsá move i subi den ranking, ku nos a kuminsá haña entrada den Federashon Mundial, nos ta domina torneonan grandi ku manera bo djis yega einanan, Sin bo gana of perde ya caba bo ta haña bo check di un miyon dollar. Ta buta cu coachnan por worde paga. bo por kuminsá papia over di a status di pa hungadónan, anto esei tambe ta sigui trickle down, trickle down den bo otro liganan. Dus bo tin un Little League bijvoorbeeld ku komo Febeko nos ta bisa nan, ey, bo tin 20 team, kada team tin tres coach, dus ta 60 coach, a ta 25 florin pa kada coach aki pa boso por duna yuda nan ku un vergoeding chikí. Dus ta kosnan ku ta bai yega na dje. Sí, pero e coach mester tin at least level uno, típiko kosnan asina. Pero atrobe, no komprendé mi robes, no ta kos ku mañan e ta sosodé, pero ta kosnan ku bo tin ku buta komo meta, anto bo ta traha pa yega einanan. Anto tur hende tiki tiki ta kuminsá komprendé henter e struktura di kon e kosnan tin ku bai. Sheldrick, sorry ku mi ta mi ta interrumpí bo, pero kon nos ta hasi yega gezamenlijk ku tur mente den tur den den mesun direkshon ku e ku e lokenan ku bo ta tresiendo dilanti aki. Pasobra wak mi problema mas grandi ta ku nos a ripará, nos mindset ta hopi vervelu, bo ideanan ta tremendo, pero bo ideanan mester draagvlak tambe. Pasobra e kos di bo skol no por hasié. No, Bo a komprendé? sigur ku no. No ta un bon idea pa organisá simposionan pa kuminsá informá bo kader, mede kader, den ki direkshon bo ke bai, pa bo bai kuminsá karga e kos aki ku bo. Pero bo sa, bo sa, promé ku E ta dje, para na kaminda. Promé ku Jayden kontestá bo Henry, segun mi, nos tin ku kuminsá na konsientisá e hendenan den direkshon ei. Dikon? Bo pone simposio, Bloem, por ta tambe ku Jayden so ta bai. Ai no. No, Ma bo tin ku bo sa, konsientisá e Henry, hendenan no ta sí. E ta, Nos e no ta, ta e ta. konsiente ku nos tin ku kohe un direkshon manera Jayden ta bisa awor ei, kuminsá bai den direkshon di profeshonal. Wak, ese, ese, esei ta e kos. Nos tin hopi aña ta hasi kos di un sierto manera, anto el a duna sierto resultado. Awor kantu hungadó nos tin den MLB, I mean, e ta okey, pero si no ke men ku nos ta na e peak di loke nos ta lo kere mi, ora bo wak kiko nos tin, nos por mas ku dòbel. Mi ta wòrdu bisa tripel di loke nos ta beta produsí awor ku nos por produsí si nos tin e struktura korekto. Anto e ta algu ku boso tur dos a menshoná ta unu, konsientisashon di pueblo por lo general, pero tambe konsientisashon di dirigentenan ku tin akinanan, di coachnan ku tin, anto pa nan por komprondé. Pa mi por haña e draagvlak e ta bai pa esunnan ku ta na kabes tambe tin ku bai mee. Dus si bo haña bo ku un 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 dirigente di un organisashon òf doño di un tim ku ta bisa bo no, un mester kambia ko'i, un mester, mi tin sinkuenta aña ta hasi koki anto e ta bon asina aki, e ta e ta bira poko difísil. Pero ta mi trabou si pa pa purba konvensé nan, anto esei ta algu ta nos focus e aña aki pa Haña tur e e e e dirigentenan mas grandi di di e teamnan akinan na Kòrsou pa nan por kuminsá bai mee. Dus nos ta bai di informashon seshonnan di informashon ku teamnan, despues pa ku coachnan, ku umpirenan pa asina nos por tiki tiki kuminsá haña tur hende mee den e direkshon korekto. Anto no tur hende ta bai mee either way, pero e ta bai. Rehuvenesé nos téknikonan. Nos mester haña poko hóben ku ta pensa den direkshon ku bo ta pensa, Jadrick. Paso es No, wak, mi sa di basta hopi ku ta ku ta pensa asina. Lamentablemente mayoria di hende ku nos tin den organa bou di beisbòl sigur ta hendenan mas grandi. Outdated. I nan ta kla pa e kambionan ei, kere mi, kere mi. No, wak, atrobe, mi sa di basta ex hungadó, gainan yòn, gainan den mi edat ku ta willing, nan mester unu haña e oportunidat pa por hasié. I no, loke hopi bia mi ta tende ta, Ai no, Jadrick, abo tin pasenshi pa keda deal ku hende grandinan ku no ta komprondé e kos. Pero loke ami ta bisa semper ta, ta fo'i hende grandinan i masiña. Nan a, nan a trae kaminda, nan tin eksperensha, dus mi ta skucha hopi di loke nan ta bisa i riba dje mi ta apliká mi mesun konosementu i loke mi a mak mei rònt mundu. Dus e ta un kombinashon. Bo por skafa af hendenan ku tin hopi eksperensha, anto bisa nan sè, no, danki pa bosan sinkuenta añanan, No, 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 ui, sí, sí, por. mi ta bai sigui. Dus bo tin ku haña e, e, e middenweg eigenlijk di nan eksperensha huntu ku e kosnan moderno ku bo ke bin kuné, anto pa huntu bo, bo bo yega na e, e, e kaminda ideal eigenlijk. Pero ondertussen, ondertussen, nos beisbòl ta chambuká ketu riba mesun nivel dikon pasobra nos tin talento tur kos de sobra solamente nos ta nos tin modo di hunga fogeo nos tin modo di bai afó. Anto Montaña ta jammer ku tur e talento ku nos tin. Mi ta daba un voorbeeld simpel. Pasobra aki ta duele, bo sta na Hulanda aki, seleccion Hulanda ta hunga tres, kuater yu di Kòrsou kontra di Kòrsou ta hunga. Yu di Kòrsou pa Hulanda, ok, mi ta komprendé, pero aki nan, ya, nan ta fasilitá nan mucho mas fásil. Pero e ta mustra bo e talentonan ku nos tin. Bo komprendé, anto nos den nos mesun pais, nos no ta haña rekonosementu. No tin hende pa yuda. Wak, tur hende tur kos ta bai perdí. So, e, e, dado momento, e interes pa beisbòl den hóbennan tambe ta kaba. Nan tambe ta pensa Sigur, otro sigur. kos. Sigur, sigur. Wak, esei ta algo ku um, mi ta kere e tipo, tipo di um, programanan asina ki tambe ta yuda, sí. Dus e ta, e ta yuda hiba e mensahe, e ta yuda habri bista i orea di otro hendenan pa nan tambe por kom, kuminsá komprendé i mira kiko ta e, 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 e benefisio i e struktura ku nos tin ku bai implementá, pero e ta keda tambe na kada un di nos akinan. Dus nos aki ku ta komprondé esaki tin ku papia i i i hiba e mensahe serka tur hende ku nos konosé. Anto asina ta sigui bai. Komo direktiva di Febeko tambe nos ta sòru di organisá seshonnan informativo pa e mensahe por yega serka un hungadó, coach, dirigente, umpirenan tur, serka fanátikonan. Anto asina pa e por sigui bai. Anto ku e speransa ku di parti di gobièrnu tambe nos haña e ayudo nesesario pa nos por sigui ekspandé i tambe eigenlijk triple down den den tur sobrá deporte ku tin akinan na Kòrsou. Awor, awor, Jedrick, bo sa kiko m'a sinta, m'a papia ku un hende ku nos ta tene den programa, nos ta papia di semper e kos ta bin kaba na beisbòl, anto m'a bis'é, bo sa kiko ta e verschil di añanan setenta bin ariba Den kombinashon ku e beisbòl ku a hasi e beisbòl tan famoso na Kòrsou. Anto el a menshoná algu ku a sende un lus den mi kabes. El di ku mi, Bo sa, beisbòl tabata ta hopi gustá, pero transmishon di Z86 Orlando Cuales tabata ta e edge pa ku e beisbòl i bete aya. Ora nos papia di marketing, bo no ta pensa riba bo mes, bijvoorbeeld, pa bini ku un forma di transmití beisbòl, ya awaki bo por hasié tur manera, via radio òf digital, pero asina bo mes ta promové bo deporte, hasiendo bo propagandanan, transmitiendo bo weganan, ora bo no ta transmití sierto, pero bo mes ta transmití bo weganan, bo mes tin den e man, no ta algu ku bo por bai pensa riba dje? Sí, esei ta algo ku nos tin en place kaba. E último dos añanan aki nos a purba di dos diferente manera. Nos tabatin un vigilante ku a yuda nos sumamente great den binti binti ku transmishon via di Facebook. Aña pasá nos mes a hasi parti ei huntu ku nan ayudo tambe i despues nos a sera un deal ku Tele Curaçao i Cariflex pa transmití e weganan. Anto awor ki ku nos ta kedando kla ku nos website, e intenshon ta pa nos bai transmití nos weganan via di nos website. Dus esei ta algu sigur ta in place. Nos tin radionan tambe ku nos tin bon bon komunikashon i bon deal ku nan. Mi ta kòrda Radio Krioyo t'ei basta pa riwega, mas tambe tabata t'ei, si tabatin un radio mas tambe ku tabata t'ei algun wega. Dus ta kosnan ku nos ta hasi uso di dje, anto awor aki mi ta kere e aña aki i pa aña binidero Ku nos website esei lo bai yuda aun mas tantu, pasobra ri bo por kon subi e website di Febeko òf Curaçao Baseball, anto bo ta haña tur informashon, bo ta haña transmishonnan, anto e ta bira algu sumamente great pa por apliká e ora ei i yuda ekspandé e reach eigenlijk di di e deporte, pa asina tur hende ku ta interesá por haña e deporte pa wak one click away manera nan ta bisa. Sí, bo sa Jerry, bo sa dikon mi ta bisa bo, mirando nos situashon socio-ekonómiko di pais for de komende jaren, Mi tin sigur ku nos mester ban kuminsá pensa den e hoki mas kreativo. Pasobra si nos bai sinta warda wak riba plaka di gobièrnu, mi ta kere pa e próksimo dies aña nos lo ta nos lo ta para no ta para mes, nos lo bai muchu mas atras. A yega ora pa nos ta mas kreativo, pa nos mes ban kuminsá inisiativo wak kon nos hasi pone kosnan in place. Bo no ta kere kos si, papa? Sí, sigur sigur. Atrobe, manera mi a bisa tambe, bo no por sinta stens ku si bo mester shen florin, gobièrnu ta na bo shen florin. Bo tin ku ga dervan uit ku bo mes lo tin ku proveé ma at least mitar dje shen florin ku bo tin mester. Anto esei ta bini maneranan kreativo ku bo bin kuné. Anto manera nos a papia na kuminsamentu over di tin un produkto ku fanátikonan ta kumpra, sòrg pa bo produkto ta atraktivo sufisiente pa bo haña mas fanátiko kumpr'é. Dus, atrobe, si ta wak riba gobièrnu no ta e opshon, bo mester di un tiki sosten di gobièrnu sí, pero e meta, kual ta un dje metanan, un dje primary goalsnan ku nos a buta komo direktiva for di dos aña pasá, ta pa hasi nos federashon self-sustainable. Dus, ku bo no tin mester di di ni sponsoring ni otro instansianan ku ta na bo sèn, pero ku bo mes ta produsí bo mes sèn pa bo por keda drai. Bosa, bosa, nos tabata tin toevallig djamas un gesprek ku staatssecretaris Van Huffelen i nos a papia riba dje riba ampliamente over di koko numero. Pero bosa tambe ei nos ta mira prioridatnan den nos pais. Di un kaminda den landspakket, uitvoeringspakket, bo wak kiko bo ke, no ta para di e parti di rekreativo, deporte, voeding, kosnan ku por yuda hasi e e e siudadano mihor hende. Pasobra mi ta kere hasiendo e hende mihor hende, bo tin muchu mas profijt di dje den un pais si bo ke tira stap. Bo ta kere? Sí, sigur sigur. Mi ta kòrda tempu, ay, ya, bai no ta nèt un aña pasá tambe, ora di e parti di kampaña polítiko etcetera ta algu ku mi a yega di papia daarover den algun entrevista ku tabata tin, kaminda ku nos no ta butando e importansia na futuro. Nos ta papia hopi over di mi mester di sèn awe pa tal kos, mi mester di sèn mañan pa tal kos, pero nos no ta pensa riba kuater, sinku, dies aña den futuro. Anto esei ta loke ta duel mi, paso leuk en al, pero ami tur loke mi ta hasiendo ta pa mi yu i mi nietunan por tin un un mihó bida, un mihó Kòrsou, anto esei ta enserá ku nos tin ku plania pa futuro. Kiko mi tin ku hasi pa ku beisbòl den e kaso aki pa aki dies aña tur hende por por profiter dervan? Anto esei ta hasié sustainable, hasié hasié fásil pa tur hende ku ta biniendo i tambe ku ta hasiendo awor aki, praktikando e deporte awor aki, pa nan tin probecho for di dje. Anto e ta enserá tur kosnan ku bo menshoná, Henry, e parti di di voeding ku ta sumamente importante, konsientisashon di henter bo pueblo, komo ta bai strukturá bo kosnan. Dus ta kosnan ku nos no ta pensa mes riba dje òf ku nos no ta tene kuenta kuné, ku lamentablemente kada bes di nobo nan ta kai chikí. Mi ta komprondé ku mi ta komprondé ku e parti di edukashon ta uno sumamente importante ku tambe ta traha riba futuro. Mi ta komprondé ku bo si bo no kome awe, bo no ta na bida mañan pa bo por disfrutá, pero Mi pensamentu ta ku bo no por biba un bida di paga kandela so. Mi tin ku paga e kandela pero pensando tambe ku mi ta bai traha un kas di blòki pa evitá ku e palu ki ta keda kima kada bes. Dus ta un un kos sumamente difísil si, esei mi ta atmití, pa bo por manehá, si, pa bo por manehá e kombinashon korekto ei, pero Ta kosnan ku bo tin ku hasi si. Pero no bisa bo Pedro, bo traga e blòki bo esti blòki si. Sí, korekto, pero bo si, pero si nunka bo no ni pensa riba ban traga e blòki, anto nunka bo no ni pensa riba ban kumpra e blòki, anto bo no pensa riba ban wak e semènt pa mi por kuminsá traha kas, semper bo ta keda bisa, ai no, Mi ta keda drai ku e palu aki numa, pero bo tin ku hasi uso dje su e palu pensando si ku mi tin ku kumpra un do blòki, mi tin ku kumpra un blòki mas, mi tin ku kumpra un semènt, mi tin ku kumpra santu. Oke, mi ta kuminsá buta e fundeshi, mi ta kuminsá lanta e murayanan, mi ta buta e dak. Anto e riba despues bo bisa, Kai palu, danki, ma bai den mi kai blòki aki. Awor si Hendrik, Hendrik, ki, un pregunta no. Ki kontribushon nos tin di hula beisbòl di Hulanda pa ku Kòrsou? Nos no ta Awor ki nada di niun yudansa. Awor ki nos komo federashon mama ta nul koma nul. Nan tin e e akademia Curaçao Baseball Development ku nan tin e laso dirèkt ku nan ku nan ta bin ta yuda. Esei no ta nos baseball, esei ta un grupo di hende. Sí, nos a Ken haña sí ken algun ken ta na bala kabes di bala grupo for di nan. Sorry. Ken ta na kabes di grupo? Jan Thijssen, di Bolake, ken. Ah, ok. Nos a si, den e añanan ku a pasa aki nos a haña algun sosten di nan pa ku bala, keseinan. Awor aki no mi ta bezig ta strukturá algu ku mi no ku. Bijvoorbeeld nan ta bai yuda nos ku e parti di training pa coaches i umpire, kaminda ku nos ta bai bin ku sertifikashon pa e coachnan, sertifikashon pa e umpirenan via di nan sistema. Anto pa den futuro tambe nos por tin un sistema hopi mas strukturá di un sosten ku nos por haña serka nan. Pero aktualmente te ainda, si mi bisa bo awor aki, e No ta tin e un ta laso dirèkt. No, no. Kon por ta posibel? Bosan ta Bon, mi ta Federashon kom Nashonal di Beisbòl. Sí, wak, mi mi ta komprondé pa nan. E temporada ku nan a kuminsá tabata un temporada ku den nan bista i den bista di mayoria hende, Febeko tabata hopi brua. Nan a mia mei asina. Awor, Anto Shady, nan ki a nan a temporada preferá esaki di ta? Ki temporada bo esaki ya ta? No bai rami bai ta. bai nou sigur mi ta sigur un sinku aña pasá, sin ta mas. Dus nan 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 mester a skohe entre bo sa mi ta bai traha ku Febeko ki ku mi no sa wat is wat einanan ku kada bes tin protest, kada bes direktiva ta bai of nan ta kore ku direktiva, no Sí, tin niun bèrdat, bèrdat. struktura, no Tin tin tantu niun prosedura stabilidat. in place, of juist no tin stabilidat of mi ta lanta mi mes kos ku mi por tin kòntròl riba dje i ku mi sa sigur ku nan lo por deliver loke mi ke, anto hasi uso di dje. Anto esei nan a skohe p'e, anto esei den kombersashonnan ku mi ta tin ku nan tambe mi ta komprondé. Anto awor ku nan a mira ku ey tin dos aña ku Febeko ta ègt stabil, tin kosnan strukturá, tin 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 proseduranan in place, awor nos por bai evaluá pa traha dirèkt ku Febeko. Dus un ta pasó tin Febeko mi tin ku bai kuné pasó atrobe e kos no tabata bai manera mester ta tampoko. Si pero si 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 mi mi ta kere riba e punto lo mi no ke duna mas kontra pasobra mi sa diferente kos ku a pasa pero un ehèmpel no si mi tin Mi ta den beisbòl. Si mi por pa Hulanda yuda, beisbòl ta bruhá. Ami si por yega pa Hulanda yuda, dikon mi no ta bin den federashon ku Hulanda bin yuda? Bo ya, mi ta kere esei ta keda un desishon personal di kada persona dikon nan ta nan ta deal kuné. Atrobe e manera ku kos a wòrdu hasi n'e temporada ei tabata Tòg e manera korekto mi ta kere den nan bista, anto p'esei nan a skohe p'e. Awor aki ku kosnan ta un tiki mas stabil, por evaluá otro maneranan pa pa deal kuné ku ta benefisiá un grupo mas grandi di hende ora ei. Jerry, nos ta mes hopi unidat, eh? Nos unidat ta Sí. ver. Sí, e ta e ta algu ku ami ta haña hopi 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 laf, den e sentido ku tur hende ta sinti ku mi tin ku si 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 ami no logra otro hende tampoco por logra, si si e hende bai bon esei men ku ami ta bai malu, kaminda ku fasilmente nos tur por traha huntu anto logra kosnan sumamente grei. Anto Mi ta spera ku den futuro ta bai tin kambio na esei si. Nos tin ku traha huntu, esei ta e palabra. Korekto. Tene ki na Kòrsou, pero na Hulanda tambe bo ta mir'é den sierto gremionan di di famianan, nos tin un problema struktural ku sobrepeso. Bo ta haña muchanan for na yòn, bo ta haña ku nan ta kuminsá yena dimas paso hopi bia e tin aber ku e voeding ku naturalmente ta sumamente karu si bo ke mantené bo yu na fruta numero. Ta algu tambe a base di marketing ku den futuro tambe nos mester nemen mee pa asina tene nos nos deportistanan salú i riba e peso ku ègt nan mester ta. Sí, ta dos kos ku ta hunga ròl. Tin tin e parti di konsientisashon di pueblo over het algemeen, anto tin e parti di manera boso ta indikando ei, e parti finansiero ku ta bini huntu ku, laga mi usa un palabra hulandes un ratu, topsport. Dus na momento ku bo tin topsport, ya kaba bo ta bira ta konsientisá e hendenan ei ku ta den e pueblo kon e kos mester ta. Anto einanan nan tambe por yuda ekspandé nan konosementu i kompartié ku mas hende. Pero e ta e ta algu ku ta kana hand in hand. Dus bo mester tin e parti ku ta konsientisá pueblo kon over het algemeen. Anto si bo tin bo topsporternan ku ta praktiká tur e kosnan ei, E ta bira mas fásil pa hende pa komprondé i mir'é. Anto esei ta sin tene kuenta ainda ku preis di tur kos ta bira karu tur dia, ku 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 fruta ta bira masha karu me, berdura ta bira karu, ku bo mester sèn pa kumpra nan tambe. Dus e ta e ta e ta un kombinashon basta un tiki difísil, pero ku ta sumamente importante si. Hesus. Sí, pero bo sa kiko e kos tin ber ku ne Gertie? Wa dado momento deporte ku ya no ta prioridat serka hopi hende kaba ta wòrdu geschuif mas den hoeki trobe. Pasobra tur hende ta kuminsá stel prioridat si nan ta un tiki sèn nan ta kohe gast'é ku e bus pa nan bai vèlt, nan ta preferá kumpra pida batia pa nan kome. Korekto, korekto. Pero e tin e tin te maken e tin te maken ku vários pida kos. Wak, un pueblo salú ta un peso ménos riba bo presupuesto pa SVB, bo presupuesto di salubridat. Anto, si mi sa nos no ta komprondé kon tur eigenlijk sektor ta konektá na otro, bo no ta bai put e prioridat. Pasobra bo bisa ku X, Y, Z ta mi prioridat, pero tur e konei ta konektá na otro. Dus, tabatin ku disidí kua ta e mihó manera pa kuminsá, pero teniendo na kuenta ku nan tur ta pegá na otro, anto ku e ta bai tin un un efekto positivo, eenmaal bo kuminsá kuné si. Ok. Ey, nos tin, nos bisto aproximadamente 8 minuut mas, mas o menos. Laga nos bin puntra esaki. Febeko Baseball Kòrsou. Sí, e nami da. Bon. Ke nos por spera di baseball di Kòrsou? Sí, kampionato, Kiko, Sí. kon ta Sí, pará? nos ta den, nos ta den preparashonnan basta intenso. Pa basta tempu kaba nos ta un tiki ketu, laga mi yam'é asina, pero tur trabou ta bay ta sosodé tras di kortina. Nos ta den e fase di di negosiashon, konsientisashon tambe ta algu ku nos ta bezig kuné pa Unu, nos elevá nos liga lokal, pero tambe pa traha riba e struktura kompleto di nos beisbòl aki na Kòrsou. Dus ora mi papia un ratu di nos liga lokal, nos ta bezig ku vários kambio ku mi ta kere ta sumamente na tempu pa nos por hasi nan. Mi ta papiando di halsa e nivel di nos liga, kaminda ku bo por haña hungadónan ekstranhero, bo por haña nos hungadónan mes profeshonal ku ta bin den bo liga. Nos ta trahando riba un akuerdo eigenlijk, bo sa manera MLB tin nan nan CBA ku nan a kaba di firma, un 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 cao basically kaminda ku bo ta mara un antal aña i trese un stabilidat eigenlijk den bo deporte, esei ta algu ku nos ta trahando riba dje. E parti mas importante ku ta e parti finansiero tambe ku ta un un doló di kabes tur aña di nobo, pero ku un un proyekto ku nos tin awor òf e struktura ku nos ke implementá awor aki tòg ta bai bira algu ku segun nos proyekshonnan ta bai trese un stabilidat dor di tin hungadónan profeshonal, dor di tin hungadónan ekstranhero, ta hasi bo produkto mas atraktivo, buta ku bo por bende e produkto na nivel internashonal ku ta generá entrada pa bo bèk, ku e ora ei bo por sigui hunga tur aña un antal buèlta sin ku bo tin ku tene kuenta ku e e e aña aki mi tin sèn, e aña aki si mi tin sèn, mi mester e sponsor. Dus esei ta algu ku nos ta trahando duru riba dje pa nos por yega na un akuerdo pa at least e próksimo tres, kuater aña aki nos ta stabil ku reglanan in place ku tur hende sa for di day one kiko ta e reglanan, kiko mag, kiko no mag, kuantu wega ta e hunga, tur eseinan. Dus nos ta trahando duru riba esei pa nos por a konkretisá eseinan. Antes bo ta tin Ok, Winter League, kon ta? Bo tin dos aña ta anunsiá un Winter League, kon ta por aki esei? Eerlijk, mi bisa bo bòt, nos ta pending di stadion. Nos tin e invershonistanan kla pa por hasi esei, pero e invershonistanan tambe ta konsiente ku e henter e proyekto no por bai drai si bo tin Theodore Ballpark so. Bo tin mester di eigenlijk stadion di ref drechá na un nivel korekto ku e ora ei bo por kaba di konkretisá e dealnan ku tin en place kaba ku MLB i MILB, Minor League, pa asina bo por drai e liga aki. Un otro opshon tambe ta e ora ei pa bo hasié sin e invershonista, pero esei ta bay eksigí un un input finansiero di nos banda sumamente grandi ku aktualmente nos no tin. Dus atrobe nos ta gewoon wardando, tur kos ta en place, kla pa kuminsá drai, pero Tin kos ku no ta den nos man ku nos tin warda riba dje. Loke si nos ta trahando duru riba dje tambe ta nos selekshon ku a risibí mas ku diesdos diferente invitashon e aña aki debí na e e sukses ku nos tabata tin den Caribbean Cup ku a habri bista di tur hende bèk laga nan mira ku hey, Kòrsou ta e bèk riba nivel internashonal, Kòrsou ta profilá di un manera bon tambe pasobra nan a gana Cuba den final, dus nan t'ei, esei a abri bista i nos a risibí vários invitashon, pero e realidat ta ku nos no tin e sèn pa bai tur e invitashonnan aki. Dus nos a hasi nos análisis huntu ku e coaching staff tambe i e grupo ku ta sòru pa e development. i nos ta skohe algun torneo ku nos ta beta focus riba dje pa nos por bai partisipá na dje. Pero atrobe e parti finansiero ta keda un parti kaminda ku bo tin. Mientrastantu nos no tin e siguransa ku nos lo por bai partisipá den e torneonan aki. Nos no por kuminsá sin niun trámite. Mi ke bai laga selekshon kuminsá train dos, tres luna largu, anto despues pa un siman promé ku e torneo mi bisa nan, Bo sa asha nan, No, nos no, a e keda ta haña tantu des, sèn, desmotivá. anto nos no hañ'é, dus nos no ta bai mas. E no ta E bai. ta desmotivá, Dus, e ta desmotivá, no? Sí. sí, sí, Sí. p'esei tambe nos no ta bia ta komuniká masha ainda den e áreanan ei, pasobra mi ke tin tur kos in place promé ku nos sali públiko ku tur e informashonnan aki. Ok. Gertie, mi ta ke pa bo sera. Mi sa ku bo ta tin mas pregunta. Ah, a mi ta tin un pregunta chi kortiku. Antes nos tabata disfrutá masha hopi di warm up Santa Rosa. Ku hopi hende ta bin ta kon di wak. Te kon ta existi ainda? E tema debutá. Sí, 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 no, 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 no. Na 2020 nos tabata tin un torneo di warm up ku tabata uno, uno sumamente succesvol. Mi ta kòrda, si mi no ta erá, ta Santa Maria o ta Scorpions a bai a sali kampion dje torneo di warm up. Sí, anto aña pasá dor di e situashon finansiero ku algun kontratiempo ku tabata tin a skohe pa laga e warm up kai i hunga un buelta èkstra den beisbòl. Mi tin ku bisa ku awe mèrdia promé ku nos a kuminsá ku e entrevista aki mi tabata tin un reunion online ku algun invershonista ku ta willing na bini ku un torneo di bin yuda nos eigenlijk sponsor un torneo di warm up. E lo ta unu diferente for di loke nos a kustumá kuné si, pero si lo ta algu ku lo ta sumamente great. Dus mi ta bezig ku nan, mi ta kere por ta den e próksimo siman pa dos siman aki ku nos logra konkretisá algu, nos lo por kuminsá sali ku e informashonnan pa nos lo por tin nos torneo di warm up den un manera sumamente moderno ku ta bai benefisiá nos beisbòl kompleto, anto pa despues dje warm up nos kuminsá ku nos kampeonato lokal tambe. Hey, Jadek, mi kier agradesí bo inmensamente di mi parti. Gertney. Sí, sí, di mi parti tambe naturalmente mi ke yama bo hopi danki pa a join nos den entrevista ku ya tres hende ku sa di deporte kombersá rato. Otro siman nos lo tin ku wak ken nos ta bin ku Nery. Sí, Pedro sí. Cabo, naturalmente mi ta kere lo bo bai ta un par di biaha huntu ku mi paso Sí, sí. tin kos Sí. na kaminda pa beisbòl manera nos tur por a skucha ke men Yes. ora ta asina leu I, no sí. no I nos ta habrí pa pa yuda, pa pa promote, pa, pa promote, pa tur Sí. kos. A mi stima mi pais, hermano. I mi stima mi deporte, sin aña. No, danki, No? danki na boso pa e oportunidat. Anto sigur sigur e tremendo trabou ku boso ta hasi. Mene bo bisa, te plataformanan aki ta konsientisá, yuda konsientisá nos pueblo. Dus sigur sigur mi ta open pa tei kada bia di nobo pa kompartí mas informashon, pa debatí tokante kualke tópiko. Anto pa asina nos sigui engrandesé pueblo di Kòrsou kompleto eigenlijk. Danki. Hey, danki. Danki, Hey, Junior. Gertie, danki No, na bo tambe. Hey, Momento, uh, we gaan sigui ku. Sí, waar nos sigui ku Van Huffelen den gesprek met de twee gebroeders. Matele, Jadre, escuché. Bom. Dat sta je otro. Bo, danki. Bom. Sí, shonan, sí, tabata un gesprek, nos tabatin tremendo ku nos amigo Jedrick Magdalena, ku Gertien Jansen. Keda den sintonia, aki 2 minuut ta kuminsá e entrevista di señora Van Huffelen, secretario di Estado, hunto ku Javier Kras i mi persona ku a tuma lugar djamarsi. Feliz anochi i keda den kompania di Entrevista ku. Bye bye.